kubera yuko mvuze nicaye umengo sindabubasha ariko ko mu mwanya w'uburenganzira nkavuge nicaye. Imbere ya byose ndabashimiye abantu mwashoboye kuza muri kino kibanza, abantu mwumvise ubutumire. Twaratangaje yuko dufise lancement officiel ya filime twise My Family. Hari abantu bakunda kuvuga ngo abere ntiyize ngo yize make, ngo wize make ntibomya kuvuga My Family. Urumva kako akantu k'abantu basomye, kuko My Family mu Kirundi nibaza ko ari umuryango. Rero nibaza ikintu ca mbere filime imaze kwitwa My Family, abayifashije n'aba mubona harimo n'abandi batashoboye kugira ngo mugo bose mu muryango wanje. Urumva yuko ndakuze cyane kuko ndafise abantu bashobora kubikora ko bakanyumva, kandi ndabashimiye imbere yanyu mwese kuko ifilime tugira twerekane ngaha ifilime yaturuhije cyane. Iyo filime nibaza ko hamwe novuga ko irenze nava sanga niyemeye nka jewe abeye, ariko ndazi commentaire zanyu nzozibona nico muzoyivugako. Mugabo iyo filime kuri message itanga novuga ko ari yo filime ya mbere igiye kuboneka kutaka bw'u Burundi canke muri East Africa canke muri Africa canke no kwisi ifise message nk'iyo filime My Family. Kubera filime My Family ndavuga ko je ari umupasiteri pasiteri fake, kubera mwarabonye afishe twakoze y'abantu batatu ari jewe n'uyu Fani, kuko muri filime Fani n'umudamu wanje, ariko pasiteri afise bibiri ariko ugasanga yasamariye ibindi bitari byiza. Muri iki gihe sinovuga ko abapasiteri bose boba bishika bakanyerera, mugabo tutabeshanye hariho abapasiteri usanga banyereye batariko bakora uko ijambo ry'Imana ridutegeka, nkuko twese bishika. Mugabo nubwo twese byo babishika, reka twigishanye kugira ngo dushobore guhinduka. Nawe we nubona aho abera atari neza uzonyigisha, niba uzobicisha muri filime, niba uzobicisha mu ndirimbo, niba uzonyegera ukambarira, mugo twigishanye. Rero abo abantu bazora ino filime ntibazofate ko ari abere nyene original yakoze ivyo bintu, kuko ibintu muzobonamwo birababaje umwanya umwe. Ni umupasiteri yateye inda umukobwa ruguru, umukobwa aje kumubwira ko yamuteye inda ahitamwo kumwica kugira abantu ntibabimenye, ngo kubera kurwanira no kugira abandanya afite icubahiro aho hantu abantu ntibamenye ayo makosa yakoze. Novuga sikomeze mugabo narabikiye. Abantu nibabona iyo filime bazotabure ko ari message dutanga. Hari abantu bakunze kutubona mu bintu dukina bakabitubonamwo. Muri kano kanya nagira mfata kanya kuko bagira yuko ari ukuba bataratanga ico bita filime. Filime ni twe turitanga tugafata ikintu kibaho mu buzima tukagikina cyangwa tukagikina kugira twigishe. Dukina ibintu bibaho, ntidukina ibintu twe dukora. Hoga ibyo dukora nawe uzobikine. Je nkini by'abantu bakora kugira abantu babimenye, ngira ico mfashije muri societe. Nuko ntabicisha amajambo abaturi kumenga n'abantu bashoboye kuyifasha, ariko hariho n'abandi batari hano imbere, aba baca babita abapresenta n'abapresenta. Izo ni za ndimi zo hakurya nyene. Mugabo abapresenta nyene mu Kirundi bene n'abapresenta. Ega
ushatse nimba bavuze igifaransa ukavuga abapresenta kubivuga mu kirundi biroroshe uvuga igifaransa kiri mu kirundi usanga babivuze mu kirundi rero ku mwanya mwampaye reka ngeze ngaha hanyuma mwavuze ko n'abandi baza baridondora duce duha n'abandi babandanye bavuga kijanye na filime ariko nashaka mu guheza ijambo mbanze shimira abantu bose bitanze ndabadondaguye uyu bamwita Fanny Lavine muramenyereye twakinya ari madamu wanje kandi nkakume navuze ko abantu badatahura ibya filime babonye dukinya ari madamu wanje arabaca babifata no mu mibereho bakama babonyitira ngo ni madamu wanje ni cha kintu usanga abantu bataratahura ico bita filime ntibaratahura ico bita filime nkinye uyu ari umugore wanje ntivuze ko aca umugore wanje no mu buzima bwa misi yose namwitije kubera izo message dushaka gutanga ico nico kintu nshaka nange umuco uyu bamwita Berger niwe muhinga yahinyanyuye filime My Family kandi ndamushimiye kuko yarakoresheje kwitanga kandi ari mu bihe byo gutegura urubanza rw'uyu rwa mariage ariko aritanga bikorana byose kandi azi ko filime muza kwishima mu byo kuri mu mumpera amashi Berger uriya mugabo wa hirya ni Dani niyo nkuru Dani baramenyereye cyane mu mafilime nawe yarashoboye gukina mwo navuga si ikintu kinini ariko yarashoboye kuza aherekeje umukobwa yaje ava ruguru aje muri mariage y'umwana yavyaye twabyaranye ariko asanga aje mu iwanje ni ibintu birebire gusigura biragoye mugo iyo filime ndayibatuye ndabizi muzokoramo inyigisho nyinshi uyu mubogari aturuta twese uyu mubogari izina ryiwe ntaryo nzi kabisa kuko je numvise ngo yitwa Camamare nanje narizi ko namamaye je twagumye tubihayira none je ko banditse ngo naramamaye muri filime nawe ukaba witwa Camamare none gabasha ibintu genda niwe bamamaye urumva je mbere naciye mvuga ati burya rero ndacari hasi reka nkore cyane kuko ndabonye ubundi umuntu yamamaye uyu nuko bamwita ni Camamare akina asanzwe akina mu ihuriro TV baramuzi uyu mwana akurikira yitwa Kelsey baramuzi mu mafilime menshi ni umunyengozi ingozi bari ku muvuduko udasanzwe wo gukina filime ico gituma hagira igihe tukabikora ko natwebwe abanyabujumbura kugira dufashanye filime ujya hirya ni Grace ariwe nitwa yuko nateye inda ruguru ndamwica mugabo bimwe bya filime nabwiye ko ari filime ibaze naramwishe ruguru ariko nguye ari ngaha ni filime vraiment mutahura ico bita filime ahubwo twe nk'abarundi hari ibintu baba haruye amanota yo gutanga ku bantu bakina filime twe nta manota tworonka ko ari cyo tudagira hari aho tutageza rero ifu ko abantu batahura ico bita filime mu by'ukuri niko novuga rero ndabashimiye Imana bahezagira ibindi birabandanya reka abandi jambo Fanny Lavine ubwa mbere mbanje gushima kubona mwatwitavye mukaza mukareka ibikorwa byanyu ndakiriye mama Service ndamushimira cyane ko yageze hano ni umubyeyi atwitaho cyane naho tumukora muga aguma atwitaho bane mu mugisha ndamwakiriye mama Sandrine nawene na Sabasi nawe nyine baradufashije cyane mu kino gikorwa cy'ifilme My Family navuga ngo ntibyari byoroshe ariko Imana yaradushoboje iyi filme turayikora kandi irarangira biragenda neza Berger Imana yaramushoboje mu myitwarariko myinshi arimo aragerageza nkuko Abel yavuze ngo ibyo yakinye si kwari nanje navuga yuko ibyo hari nyine nari umumama mwiza muga mu nyuma ndahinduka nkundana nako kana umva ko ari ibintu biteye isoni birateye isoni mugabo nashatse guhanura abamama cyangwa abo bose ingo zigoye si byiza ko baca barondera twatwana sinzi ko kuca baba abashuga mami nkuko bivugwa si byiza nibyo nashatse kwigisha si ukuvuga ngo je ngo bisengwa agapiti nkako ego sinobikisha amajambo reka mijambo Berger na urakoze cyane
Amazina yanjye nitwa Berger Vumilia, abasanzwe ndi umukameraman, nkongera kandi nkazihinyanyura. Sinkora filime gusa, ndakora ibintu byinshi bitandukanye, yaba amaseremoni, indirimbo. Dushaka gusora filime tutari kwivyo bintu kuko urabona twayikinye mu Kirundi, kandi message filime itanga ni message y'abantu bose bo kwisi. Iyi message ntiraba abarundi gusa, iraba abantu bose bo kwisi. Je bituma rero twihayindwe kugira tubanze tugende dukondora ubwonko neza, dufate ibyo twavuze mu Kirundi tubishire mu Congereza. Muzoyisanga kuri channel ya Abel Duale, wanditse Abel Duale gusa ucubona Abel, hanyuma ugize vya bindi vya subscribe ugaca umunsi izojako ugaca ubona irashitse muri telefone yawe. Nuko bimeze, nibaza ko ikibazo yambajije ndacishuye cyane. Umunyamakuru Jonas wo muri Roy TV yashatse kumenya icyo filime igiye guhindura muri sosiyete. Filime igiye guhindura muri sosiyete ni uko dukurikije icyo filime ivuga n'inyigisho yayo. Ivuga ko umupasiteri yari Manyanga yakora ibidakorwa, agatera amada, akicana n'ibiki. Rero ntarangire nibaza ko icyo filime igiye guhindura umuntu yoba ameze nka jewe nakinye ibi bintu. Uko jewe nakinye ibi bintu nakubwiye ntacyo nkora, mugo tubikora kugira twigishe. Filime igiye guhindura uwo mupasiteri yoba azi ko ari pasiteri ariko bishika akivanga. Nidutombora tugasanga abapasiteri bose dufise mu Burundi canke ku isi atanumwe yivanga, urumva azobaramara. Kandi sinzovuga ngo narahombye gukina no filime, kuko iyo byose byera ngo byo bari sawa, mugabo ndisi ko bitera ngo iyi filime nizobura uwo yigisha kugira ahinduke. Icyo dushaka bica ubundi munyamakuru ni Rick Man promoter. Rick Love. Muranamwita Rick Man. Yabajije ngo mwiyumviriye gute gukireya izina My Family, kandi nuko wavuze gukireya My Family nawe wagiye mu nyamahanga, ntiwavuze mu Kirundi mwiyumviriye gute guhindura izina mukagira wavuze ikinyamahanga. Natwe twararabye dusanga My Family arakantu kavugika neza, kuko iyi filime igizwe n'umuryango wahuye n'ibintu bitandukanye muzosanga. Rero duca tugenda kuvuga ngo filime yitwa umuryango, burya ntikari gusona neza nka My Family. Tuvyemere hari igihe bishika igihe kana kugakoresha ururimi mvamakungu bitewe n'ukuntu uri kurumva umengo ruryoshe kumva muri icyo kibanza, ruryoshe kupresenta. Rero My Family numva nta muntu n'umwe atazi My Family icyo aricyo. Nanje mwumvise ko ndabizi, nta muntu atataha izina My Family. Ni umuryango w'iwanje. Twashatse akantu karyoshe kuvuga, nta kindi cyariteye. Yongeye arabaza ngo inyigisho ku gutera inda Grace. Nibaza ko icambere si inyigisho yo gutera amada, mugabo inyigisho ihari nuko je na mupasiteri Ruguru nava Ruguru twaragize Ruguru ahantu bita Muhanga aho mvuka no twayikiriye. Nari umupasiteri mfise ishengero, rero Grace ari umukorani wanje. Ari umukorani wanje birashika turapendana. Ukipendana ndamutera inda. Ndamutera inda za kusaba serivisi ati burya bya bintu twakora niko yavuze. Ngo bya bintu byaje ko byavuye mwina. None nshaka ingene tubico ingene twige ko tubigenza. Je namusaba serivisi uko mikura. Kubera simenyekane nka pasiteri ko nakoze iryo bana. Rero umukobwa avyase nabonye solution nziza, nufuma ndamwica kugira ngo ishengero ryanje ntimenya ko ntera amara. Mugo rero ico no mumenya ibintu byose dukora ngaha kwisi, burya Imana irebera hose icari. Ndashobora kwinyegeza amaso y'abantu
nkita umugororotsi dufata iyo bishika nuko ari filime irashobora gushika ugatera umuntu inda ukayikuramo hajya ndakubwire nimba ubona umuntu arahindira agatwara inda neza original akabyara je burya najewe mvugisha ukuri sinamwita umugesera cyangwa umunyabyaha ahubwo ndamwita umuntu wo gushima kubera yemera ayitwara aremera akabyara kuko ni benshi bayitwara agaca ayikuramo akayita yayita twe sosiyete tutabimenye agaca yitwa umweranda muri sosiyete y'abantu akitwa umweranda kubera tutabonye ko yayikuyeho. Novuga yuko gutera inda twashatse kwigisha abo bantu boba bishika b'abapasiteri bakabokora ayo makosa sinzi ngira n'ubu. Hanyuma ikindi yabadije ati kubera ko twashizemo umuririmbyi twashatse kugira ko umuririmbyi wavuze ni Bienfrima n'umugenzi mugabo uramubona ntari ngaha sinzi impamvu sinzi gituma mugabo kuva dutegura byose bya lancement byari siko azoba ari ngaha. Rero ijya filime mu kuyikora jewe nka Bienfrima n'umugenzi twari cyane turiga twarafashe ibyiyumviro mbere twaricaranye turayandika je na Bienfrima. Ijya filime iri kuri Bienfrima na Abel niyo cyatumye rero ayizamo arayikinamo ariko kuba atari ngaha mu bimubaze ntabyonze kuko kugira ngira no kubwira ubunyene nahise kwategerezwa kuba ari ngaha sinzi impamvu ariko tiwe yari kwambara ngaho iri ngaho niko yari kwambara iri ngaho urumva kuba ataje ntabyonze mugabo gufatirwa biraga umuntu ashaka gufatirwa nibaza ko ariyo mpamvu yonyene nibaza ko ndaheje ikibazo bya mbere. Murakoze. Murakoze. Arenova nk'umukambwe mu banyamakuru kandi umuntu nubaha nkunda kuko ndakunda ukuntu yicisha bugufi cyane. Muranabona yuko yashoboye kugira ngaha mugora abandi twatumiye bataje nagira babanze bakumira amashi Arenova. Hama mu bibazo yabajije harimo bimwe birengeye uyu mutwe wanjye no kubona ari munini ugasanga bishoboye kwishura ufise uyu mutwe mutoya ariko ukaze kundusha. Rero nk'umuhinga yihinyanyuye ca ndamuha kugira anyunganire gusa yavuze ati ko mwiyumvire gushira ko kimwagaruka kandi kigoye kuvuga yasutura nawe nyine cyamunaniye kuvuga yasutura twebwe mwiyumvire gushira ko icyongereza mutimvire ushaka ko nk'igifaransa cyangwa igiswahili cyangwa n'ibindi. Jewe mu bwenge bwanje mfise ndavye ndabona ko umwenga icyongereza kiradomina cyane ku isi muri kino gihe tugezemo kandi ntivyokunda ko dushira ko icyongereza ngo dushire ko n'igiswahili ngo dushire ko n'igifaransa muko kenshi icyongereza aho gica muri byo kuko bivuga igiswahili bose bazi n'icyongereza urumva ko dushize ku icyongereza tuba dutumye cya kintu cyacu kugira kure. Igifaransa naco nivuga yuko vraiment en tout cas hari aho kigeze icyongereza ubu kiradomina igifaransa reka rero tujyane n'ibi je nuko novyishura reka rero abandanye ibyo bamubajije kujyanye n'ubuhinga komeza make ndamuhiye ntacyo. Kangerageze kwishura ikibazo cya Renova yabajije ku kintu cyerekeye imaje imeze nk'ibona nko mu ijoro nuko utegereye imashini sinzi nk'abantu bayegereye barashobora kubona izi imaje koma zimeze ndibaza ni projecteur twashoboye kuyongera umuco mugabo bari kuri ekran twarapimye byose twabipimanye turi kumwe aba batatu mbere ko tubishyira ngaha ego nuko nshoboye gucishura ese hama ku kibazo cyerekeye son benshi barazi nyine dukora filime abantu benshi batandukanye rero nta ba engineer de son benshi dufise rero byakunda turabatumye ndumva murakomeye cyane rwose mukadufasha ikibazo turagifise
mugashobora kuduha amaformation cyane mukaba turonse bakaza baradufasha murakoze cyane ova abatumye ikibazo twarondera